ngoka ndini eyombethu ufelelwe gusha ingwe hezidlanga amabala amdaka kwangendini ukhonyela ntoni kwesisibaya okutyiwa kwakho zintakumba eso sisifundo sakho sokuqala ihanga ungaqaqatheka de uvuleke ingqondo kwezo sisele namhlanje useziseleni bagweba iminyaka obufanelwe sisigwebo sentambo ukuze uvune iziqhamo zale mbewu bekukudala uyihlwayela kule yakho indima okufa kwakho esithubeni uyontanda njengenasikhundla awusayi kufumana khaya kwamoya nakwelo zulu ubuzingomba ngalo isifuba wena nencwadi yezibhalo ezingcwele benikhangeleka ningomtyana ethunga kanti le ncwadi uyenza ityhelo lokufihla lamanyalo wenzayo obulala imveki ezisanqwenela ukuphila wandula ugoxobisa intloko ngapha kwepulpiti kanti ngalamehlo dyakalashenthini uyalaqaza ukhangele ebukekayo igusho zoyiqhatha ulala nemveki uba bulala ikamva okubakhupha imiphefumlo ke ngoku ibele lokugqibela kwaye ligqithiseleyo elinyala sazela ubungambhuqi khusini na umnikazi ngelixa ezintsana zihlukumezayo zikhala sazela vuka musukulala ukuhlala kusonakala zithunza indini obungakusina umzimba ngokulengasafanelwe isidima isebukeka njengekhiwane selamadoda ezizinda kulamankazana mawungelo kubizwa kwamadoda ngelo gama ngenxa yezenzo zakho ezingahlambulukanga namhlanje wena nezakho izono ungumthini exolo kuncamathelana xa kunamhlanje uyinja yodaka beningena kuyiphinda-phinda le mfeno ukuba ukathathu ukuze ndifuna kushiyeka imivimba kule yakho imzimba ukuze engqondweni ezawuvuleka ukuba ugutyungelwe yinkungu izawutyhuleka kanti nithulele ntoni amanine phela inkuni ebukhweni zisehla alisivi isikhalo esikabikho ekusini na masiphakameni sithatheni izithobo nathi madoda siyokuqawula laa mntu omgalagala ngoba nguwo lona ubangela